Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillahilladzi qasarat ibaratul bulagha'i anil ihatati bi ma'ani ayatihi, wa ajazat alsunul fusaha'i an bayani bada'i'i masnu'atihi. Wassalatu wassalamu ala man malaka tarafail balaghati itnaban wa ijaza, wa ala alihi wa ashabihi al-fatihina bihadyihim ilal haqiqati majaza, amma ba'du. Samahatal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para habaib, para bângaseppo, para bhâlâ anom, para muallimil Qur'an, para asatid wal asatidah, langkong-langkong sè abdhina amolja'aghin, ghuru abdhina ajunan sadhâjâ, Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Hasan Naufal, sè ka'dimma kalabân rabuna beliau è ka'dinto pangghinan, moghâ-moghâ dhâddhi tandhâ ghilina barokah dhâri para ulama. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tor jhughânan sè abdhina amolja'aghin Ketua Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Widoro Payung, Dhisa Widoro Payung. Biyasana MWC kecamatan. Tapè khusus Dor Pajung nèka. Karna arghâin jasa perjuangan almarhum Al-Arif Billah Kè Hasan Seppo Ginggung, pas pagghun MWC, lerres, è. Ketua MWC NU Widoro Payung sè abdhina amolja'aghin, Kiai Sucipto, tor jhughânan Hudama'il Majlis Sholawat Al-Ihsan, Kiai Ridhowi, tor jhughânan para lora, para gus, hadir è ka'dinto kaca abdhina Ustadz Subhan, kaca abdhina Lora Muhtarul Anam, tor samadhâjâna para tokoh masyarakat, para bângaseppo, para pemangku kebijakan sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmana sèttong par sèttonga, nangèng ta' ngorangè rasa hormat tor ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ. Ta' loppa jhughân sadhâjâ personil Jam'iyatul Hadrah Majlis Al-Ihsan sè abdhina banggakan. Nèka kadhâng kaloppaèn, non. Para personil Jam'iyatul Hadrah nèka kadhâng èkaloppaèn. Padahal mon lakona palèng kèpak, para rabu, para hadirin. Nèka dhâri awal sampè' marè ta' ambu sè nabbhu, para rabu. Mon ajunan kan katon dhusa konè' meddhem, pon. Mon nèka ta' nèng meddhem, para rabu, para hadirin. Enga' ghellâ', wah, mon meddhem, para rabu, para hadirin. Kiai asholawat, hadran ghi' ta' nyambut, para rabu, para hadirin sekalian. Jadi, hadra'an nèka jasana rajâ. Mangkana dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ, sè ghus-bhâghussa hiburan, asholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Tor sè ghus-bhâghussa panghibur, personil hadrah nèka, para rabu, para hadirin. Tepuk tangan kaangghuy personil hadrah nèka. Alhamdulillah. Ta' loppa jhughân sè abdhina amolja'aghin para rabu, para hadirin. Muslimin, muslimat, nahdhiyin, nahdhiyat. Rijalul Ansor wal Fatayat sè sami molja. Pertama-tama ngèrèng abdhina ajunan sadhâjâ amojhi sokkor dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma abdhina ajunan sadhâjâna samangkèn ka'dinto ètakdir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala negghu' dâ' ka iman tor Islam. Ètakdir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala Dhâddhi orèng-orèng sè imanna èkahèran sareng para pendahulu bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ kodhu anyokkorè iman Islam nèka para rabu, karna orèng lahir nèka ta' nèng mèlè. Lahir dhâri bapa' pasèra, dhâri ebhu pasèra, ta' kennèng mèlè para rabu. Abdhina ajunan sadhâjâ bisa lahir dhâri bapa' orèng Islam, ebhu orèng Islam, tor samangkèn terros negghu' dâ' ka iman Islam, ka'dinto aropa'aghi nè'mat sè agung dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ka'dinto wajib bhâdhân kaulâ ajunan sè palèng otama kaangghuy nyokkorè nè'mat iman tor Islam. Sè kaduwâ kalèna, shalawat sareng salam. Moghâ-moghâ ta' pegghâ'â abdhina ajunan ngatorraghi nyabisaghi dâ' ka junjungan abdhina ajunan sadhâjâ, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, para rabu, para hadirin sakaliyan, kalabân cajâna beliau, kalabân ennurra beliau, cahayana beliau, bhâdhân kaulâ ajunan samangkèn bisa ngolatè tèra'an dhunnya. Bhâdhân kaulâ ajunan samangkèn bisa ngolatè tèra'an atè. Bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ samangkèn bisa ajâgâ dâ' ka tèra'an iman tor Islamma bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Para rabu, para hadirin sè samè molja. Ka'dinto abdhina èkennèng musibâ, para rabu, para hadirin. Jhâ' rèng mon pemain anyar èsabâ' dhi-budhi, para rabu, para hadirin. Posang nèka, para rabu. Karna kasokanna beliau, ghuruna bhâdhân kaulâ, ngawiti mulai dâ' ka acara ka'dinto, ghi' na'-kana' ngodâ sabâ' budi kadâ' para rabu, para hadirin. Kèng bulu sè posang, para rabu. Ajunan ghellâ' ampon ètota'è èlmo, ètota'è sadhâjâna ampon, ampon samporna. La bulâ nèka pas nganu napa, para rabu, para hadirin sakaliyan. Dhâ' nèka tamaso' musibâ. Tapè kaangghuy ngormatè, ngalaksana'aghi dâ' ka amanah. Sakonè' bisaos dhâri abdhina parakata sambutan otabâ'â nyamporna'aghi, kèng ta' bisa èkoca' nyamporna'aghi. Ponapa sè ampon bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ ngaollè dhâri beliau ghellâ', para rabu, para hadirin sakaliyan. Para rabu, para hadirin sè samè molja. È malem samangkèn, è dhâlem acara halal bihalal keluarga besar Bani Qasim, asareng kalabân haul 1000 hari wafatnya almarhumah Ibu Nur Nabiye, Nabiye, saporana. Bhuju' Ambengan dan Pembabat Desa. Sè èsarengngè kalabân majelis dzikir dan shalawat Al-Ihsan. È malem samangkèn ka'dinto, abdhina èmot, jhâ' ka mukaddimah ghellâ', bahwa orèng ka'dinto bisa èholèn, bisa èdu'aaghi, bisa ènyo'onnaghi sapora, karna matèna ghi' ngèbâ iman tor Islam, para rabu, para hadirin. Lamon matèna ka'dinto ta' ngèbâ iman tor Islam, ma' dibâdâ orèng sè adu'aaghina, mala hokomma ka'dinto bisa dhâddhi haram adu'aaghin orèng sè matè dhâlem kaadâ'ân ta' iman tor Islam. Dhâddhi ajunan samangkèn ka'dinto hadir, kodhu ngala' ibroh, jhâ' yèn kamatèyan ka'dinto règhâna mon neggu' iman tor Islam. Mangkana è jhâman samangkèn nèka molaè dhimèn pon èkahèran sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Ghustè Kanjeng Nabi dhimèn è jhâmanna ngajhi sareng para sahabat nèka pernah atanya dâ' ka para sahabat, ngetes dâ' ka para sahabat. Qala li ashabihi, "Ayyul imani a'jab?" Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Imanna sapa sè palèng hebat? Imanna sapa sè palèng mengherankan, mengagumkan?" Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' ka para sahabat. Sahabat ajâwâb, "Imanna para malaèkat, Ghustè Kanjeng Nabi." Ponapa jâwâbbhâ Ghustè Kanjeng Nabi? "Bânjâ. Mon malaèkat sabbhân arè abhâreng Pangèran. Mon malaèkat sabbhân arè ngolatè dâ' ka Pangèran, mon pas ta' iman sara ghâllu? Ajâwâb sahabat, "Berarti imanna para nabbhi." Napa dhâbuna Kanjeng Nabbhi? "Enjâ' kèya. Mon para nabbhi manossa, tapè èberri' wahyu sareng Ghustè Allah Ta'ala. Ma' bisa ta' iman mon pon èberri' wahyu. Maka ta' maso' akal bâdâ nabbhi ta' iman." Terros pasèra ka'dinto para nabbhi? Ponapa imanna para sahabat ka'dinto sè palèng mengagumkan, mengherankan? Napa jâwâbhânna Ghustè Kanjeng Nabbhi? "Bânjâ' kèya. Karna para sahabat bâdâ engko' neng è dâlemma. Sehingga dâri sakèng istimewana sè engko' ma' bisa para sahabat ta' iman dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." La pas pasèra ka'dinto nabbhi? Imanna orèng sè palèng mengherankan, mengagumkan ka'dinto. Èjâwâb sareng Ghustè Kanjeng Nabbhi, imanna orèng sè palèng mengherankan nèka, imanna orèng dâr pajung sè ta' pernah ngolatè Ghustè Kanjeng Nabbhi, ta' pernah ngolatè èparèng wahyu sareng Ghustè Allah Ta'ala, tapè negghu' dâ' ka iman tor Islam, tor terro matèya dâlem kaadâ'ân husnul khotimah. La nèka iman sè palèng mengagumkan, palèng mengherankan. Mangkana para rabu, para hadirin sakalian, mon èkèr-pèkkèr nèka para rabu, para hadirin, iman è jhâman samangkèn ka'dinto ampon larang para rabu. Karna ommat Islam nèka para rabu, para hadirin, mon neng è dhunnya nèka bânnya'an malarat para. Ajunan mon abi ta' parcajâ, coba bukka' Google nèka para. Sè dâ-ngodâ nèka bukka' Google nèka. Bukka' Google, pas sarè orang paling kaya di Indonesia. Sarè orang paling kaya di dunia. Sè kalowar nèka dâri sèttong sampè' 10, neng Indonesia orèng palèng soghi nèka, la rèng-orèng non-Islam sadhâjâ para rabu, para hadirin. Sè partama nèka mon abi dhimèn, sè palèng soghi neng Indonesia nèka asmana Michael Hartono sareng Budi Hartono, dua bersaudara. Pasèra ka'dinto Michael Hartono? Sè andi' Djarum. Ngaonèngè Djarum ajunan. Roko'. Sè andi' roko' nèka para rabu. Sè andi' roko' Djarum nèka orèng palèng soghi neng Indonesia. Terros ka bâbâ nèka rata-rata orèng non-muslim. La orèng Islam bâdâ è ka'dimma? Coba èkèr-pèkkèr, Djarum nèka para rabu, para hadirin sakalian. Djarum nèka sè andi' Michael Hartono, sè palèng soghi Michael Hartono se-Indonesia. La Djarum nèka ngala' bhâko dâri kamma para rabu? Dâri dâr pajung kan dhâggi'. Sèra sè namen? Orèng Islam. Sè namen orèng Islam. Marè pon ètamen, pon panèn, sè masat sèra? Orèng Islam. Marè pasat pon mapan para rabu èkèrèm ka Djarum. Sè alako neng Djarum sèra? Orèng Islam polè. Dâpa' ka Djarum sè alako orèng Islam èjhuwâl bi' Djarum. Mon abi Djarum Super, sanapa pon règhâna? 34 napa sanapa? Sèra sè mellè para rabu, para hadirin? La orèng Islam nèka mèro ra-sarana malolo. Sè soghi pasèra para rabu? Orèng Katolik nèka sè soghi. Orèng Nasrani sè soghi para rabu. Mangkana orèng Islam nèka mon èkèr-pèkkèr neng è dhunnya para rabu, ghun odi' malarat malolo. Lè, tapè ma' tekka' rat-malarat ma' ghellâ' cè' nyamana ghellâ' ajunan, yu. Hi, ma' cè' saèna ghellâ' ngelkel ghellâ', yu. Hi, èpataowèn live TikTok, ah, ghellâ'. Padahal neng è dhunnya, neng Indonesia nèka, orèng Islam odi' malarat para rabu. Lè, mangkana bâdâ rahasiana. Abdhina ghellâ' ngawiti kalabân cacana Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâbuna Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, nalèkana bâdâ sahabat atanya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Dhu Ghustè Nabi, ponapa ka'dinto makhluk partama sè ècipta'aghin Allah Ta'ala?" Ghustè Kanjeng Nabi ajâwâb, "Innallaha khalaqa qoblal asya', qobla kullil asya'i, nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Saongghuna, ca'èpon Kanjeng Nabi, Allah Ta'ala anyipta'aghin sabellum sadhâjâ sè bâdâ neng è alam semesta, ponapa ka'dinto sè partama ècipta'aghin? Cajâna Ghustè Kanjeng Nabi. Cajâna Ghustè Kanjeng Nabi dhâddhi makhluk partama sè ècipta'aghin Allah. Dhâri ponapa? Langsung dhâri kahendhâ'an Allah Subhanahu wa Ta'ala, min nurihi bi iradatihi, kalabân kahendhâk Allah Subhanahu wa Ta'ala ècipta'aghin tajâna Ghustè Kanjeng Nabi. La tajâna Ghustè Kanjeng Nabi nèka, non, dhâbuna para ulama è dâlem hadis nèka, dâri awalla sèttong tajâna Ghustè Kanjeng Nabi, nalèkana Pangèran terro nyipta'aghina alam semesta, nèka pas èbâghi sèttong cahaya, èbâghi empa', para rabu. Èbâghi empa'. Sè partama ka'dinto èdhâddhiyâghin kolam, pulpen. Pulpen ka'dinto sè nyatet amal takdirrâ bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Sè kaduwâ' èdhâddhiyâghin lauh, èdhâddhiyâghin papan, kennengnganna nyatet takdirrâ bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, tor sadhâjâ èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer tello' èdhâddhiyâghin arsy. Èdhâddhiyâghin arsy, arsyèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kaempa' pas èbâghi empa' polè. Sè partama dâri empa' ka'dinto èdhâddhiyâghin malaèkat panyangga arsy. Sè kaduwâ' ka'dinto èdhâddhiyâghin kursi singgasana. Sè katello' ka'dinto èdhâddhiyâghin sadhâjâ malaèkat. Sè kaempa' èbâghi polè terros, èbâghi empa' polè terros, èbâghi empa', sampè' nèka dâpa' sè terakhir. Sè partama èdhâddhiyâghin nuru absaril mu'minin. Cajâna marèpatta orèng-orèng mu'min. Sè kaduwâ' èdhâddhiyâghin nuru qulubil mu'minin, cajâna atèna orèng-orèng mu'min. Sè katello' èdhâddhiyâghin nuru insihim, èdhâddhiyâghin cajâna imanna orèng-orèng mu'min. Mangkana para rabu, para hadirin sakalèyan, ajunan samangkèn ka'dinto bisa nèngalè marèpatta ka'dinto bâdâ cajâna, nèka barokah cajâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Atèna ajunan bisa onèng dâ' Ghustè Allah Ta'ala, nèka barokana cajâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ajunan samangkèn bisa iman tor Islam, ngèr-sangèran, bisa nyaman meskipun neng è dhunnya sossa bâdâ'na orèng Islam, nèka karna barokana cajâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Karna ka'dinto, para rabu, para hadirin sakalèyan, parlo bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ ajâgâ dâ' ka iman tor Islam, langkong-langkong kalabân nyambhung cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, para hadirin sè sami molja, è dâlem kahidupan ka'dinto, èstona ampon cokop manabi bhâdhân kaulâ ajunan ngèstowaghin pangarebbhân dâri Nabi sè palèng ghântheng salastarèna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi pasèra ka'dinto sè palèng ghântheng? Nabi Yusuf nèko ghântheng cè' ghântheng, ayo. Ghântheng. Menurut ajunan, sèra sè palèng ghântheng è bhumè nèka samangkèn? Sèra? Bo bulâ ghi' mèlo sè nga' nèka coma. Sèra para rabu? Bânnè bulâ, sèra, sèra? Artis sèra? Lee Min Ho, sèra? Sèra? Sèra pon biyasana ghuru sè muncul, ghuru biyasa. Farel, wuh, Farel. Anggota Bubung Toel, rabu. Sèra biyasana, artis sè palèng ghântheng nèka, neng Indonesia nèka. Jefri Nichol. Bhunten, bânnè. Napa bhuju' Faris ghellâ'? Rabu para hadir. Pangapora, pangapora. Dhâddhi sadhâjâ nèka ghânthengnga saalam nèka mon ibaratkan donat para rabu. Nalèkana èbâghi sareng Ghustè Allah Ta'ala, kaghânthengngan nèka mon ibaratkan donat, saparona èparèng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Saparona donat nèka, mayan. Donat sè ghânteng nèka èparo ka Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi Muhammad. La saparempat dâri saparo nèka karèna èparèng dâ' ka Nabi Yusuf alaihissalam. Nèka pon palèng ghântheng, Pak. Nèka èngghi saparempat. Nèka dâri sakèng ghânthengnga Nabi Yusuf èkèsahaghi, nèka karna budak beliau, nalèkana bâdâ pesta, para istri-istri raja nèka, istri-istri pejabat nèka, nalèkana adhu'ur, èparèng apel sareng leddhing, Nabi Yusuf èpakon kalowar, terpana sadhâjâ para istri raja. Dâri sakèng terpanana nyèksèk apel, ta' ghâressa teppa' ka ghârighi'na para rabu. Nyèksèk apel nèka para rabu, teppa' ka ghârighi'na. Dâri sakèng ghânthengnga Nabi Yusuf terpana. Lè Nabi Yusuf nèka ghi' saparempat. La abdhina ajunan sè palèng ghânteng nèka saperempat èbâgi sadhunnya. Jadi jhâ' teng-bhâghânteng para rabu, para hadirin. Nèka ghun mèlo sakonè' dâri kaghântengan sè èparèng sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. La Nabbhi Yusuf ka'dinto, para rabu, para hadirin, aparèng parnyo'onan dâ' Ghustè Allah Ta'ala duwâ' hal è dâlem dhunnya. Nalèkana ampon samporna sadhâjâ paparèngnga Allah Ta'ala, nalèkana ampon Nabbhi Yusuf èparèngè mo'jizat sè terkennal kalabân ta'wil mimpi, Nabbhi Yusuf ka'dinto nyo'on dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala duwâ' parnyo'onan. Dhâbuna Nabbhi Yusuf, "Tawaffani muslima wa alhiqni bis shalihin." Nabbhi Yusuf nyo'on dâ' Ghustè Allah Ta'ala, "Dhu Ghustè, abdhina nyo'on, manabi abdhina ka'dinto ampon dâpa' ka bâjâna, pondhut abdhina dâlem kaadâ'ân muslim, pondhut abdhina dâlem kaadâ'ân neggu' dâ' ka iman tor Islam, tor nalèkana abdhina ampon èpondhut, nyo'on abdhina ka'dinto èkompollaghi sareng para orèng-orèng sè soleh." Nèka parnyo'onan Nabbhi Yusuf alaihis salam. Dhâddhi Nabbhi Yusuf nyo'on coma duwâ', matè dâlem kaadâ'ân Islam tor iman, tor apolong nalèkana matè sareng orèng-orèng soleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Matè dâlem kaadâ'ân iman tor Islam ka'dinto, para rabu, para hadirin, aponapa ma' dhâddhi parnyo'onan sè sanget èso'on sareng Nabbhi Yusuf alaihissalam? Karna dhâbuna ulama Sufyan Ats-Tsauri, sèra sè bisa jamin bâdân kaulâ ajunan sadhâjâ bisa matè dâlem kaadâ'ân iman tor Islam? Sufyan Ats-Tsauri nèka, para rabu, wali terkennal è jhâmanna. Sufyan Ats-Tsauri ka'dinto nalèkana berangkat ka Mekkah, molar Sufyan Ats-Tsauri. Sapanjang parjhâlânan molar, ètanya'aghi sareng santrèna, "Imam, ponapa ajunan ma' molar molaè ghellâ'? Ponapa ajunan ka'dinto nangès dâ' ka dhusa-dhusana, manyessali dhusa-dhusana?" Dhâbuna Imam Sufyan, "Enjâ', engko' ta' nangès karna tang dhusa. Engko' ta' nangès karna dhusa-dhusana engko'. Jhâ' sakèngnga engko' tao, jhâ' sakèngnga engko' yakin jhâ' mon engko' bhâkal matè dâlem kaadâ'ân iman tor Islam, maka engko' ta' kèra paduli dâ' ka rajâna dhusa. Karna rajâna dhusa pastè èsapora, mon ta' èsapora pastè èsassa. Nalèkana èsassa marè pagghun maso' ka Islam, maso' ka sowarghâ. Sè pentèng neggu' dâ' ka iman tor Islam." Nèka dhâbuna Sufyan Ats-Tsauri. "Terros ponapa ajunan ka'dinto ma' nangès?" "Engko' tako' mon matè pagghi' bânnè neggu' dâ' ka iman tor Islam, karna koncina ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala nalèkana matè husnul khotimah, neggu' dâ' ka iman tor Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Lè ka'dinto para rabu, para hadirin sakalian, sè merupakan manifestasi dâri dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad adhâbu è dâlem hadis, "Fawalladzi nafsi biyadihi, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil jannah, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dzira', fayasbiqu alaihil kitab, faya'malu bi amali ahlin nar, fayadkhuluha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlin nar, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dzira', fayasbiqu alaihil kitab, faya'malu bi amali ahlil jannah, fayadkhuluha." Dhâbuna Nabi Muhammad, "Saongghuna bâ'na kabbhi ommat Islam, nalèkana bâ'na kabbhi ngamal kalabân amalla ahli sowarghâ, sampè' dâri sakèng rajin ibâdâna bâ'na kabbhi, cè' semma'na bâ'na kabbhi dâ' ka sowarghâna Allah. Jhâra'na ta' sampè' sadhira', semma' cè' semma'. Tapè fayasbiqu alaihil kitab, tapè manabi katantowanna Allah nyatet bâ'na maso'a naraka, faya'malu bi amalin nar, bi amali ahlin nar, maka bâ'na pastè ngamal kalabân amalla ahli naraka. Tor sabhâligghâ, bâ'na kabbhi neng è dhunnya ngamal kalabân amalla ahli naraka, sampè' jhâra'na bâ'na dâ' ka naraka cè' semma'an, tapè manabi katantowanna Allah nyatet bâ'na termaso' golongan ahli sowarghâ, maka bhâkalla ngamal kalabân amal ahli sowarghâ, tor bhâkalla maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nèka para rabu, para hadirin, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, sè carètana ka'dinto ampon masyhur è kalangan ajunan. Ajunan manabi enga' carètana Kè Barseso, enga' non? Kè Barseso, ta' onèng? Bâdâ carètana Pa' Nasuha, onèng? Ta' onèng, gitu. Aku. Manabi Pa' Nasuha nèka para rabu, carètana ka'dinto neng è dhunnya ampon ma'-semma' naraka para rabu. Karna Pa' Nasuha nèka preman bhâjing kellas kakap para rabu. Bânnè kellas terri. Bhâjing bâdâ palèng attas nèka para rabu. Napa kalakowanna Pa' Nasuha nèka para rabu? Pa' Nasuha ka'dinto kalakowanna matè'èn orèng sampè' sè èpatè'èn nèka bânnya'an 99 para rabu, para rabu. Matè'èn orèng 99. Oh, kellas kakap nèka. Manabi sèra pon Sambo kassa', sè ponapa Sambo kassa'? Nem-ennem. Ah, sèttong sè èpatè'è. Sèttong sè èpatè'è. Nèka pon maso' penjara seumur hidup, para rabu. Lah nèka Pa' Nasuha matè'èn orèng 99. Kellas kakap. Lah Pa' Nasuha nèka è dhâlem carètana, nalèkana ampon para' sèdhâ'â Pa' Nasuha, nyabis dâ' ka kèyaè terro atobhâdhâ. Pa' Nasuha nèka ampon putus asa dâ' ka dhusa-dhusana, terro abâliyâ dâ' Ghustè Allah Ta'ala, terro atobhâdhâ, kèng ta' onèng ka carana tobhât. Akhèrra Pa' Nasuha nyabis dâ' kèyaè. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam." "Apa?" "Abdhina mator ka'dinto, Kèyaè. Abdhina ka'dinto bhâjing cè' bhâjingnga. Abdhina ka'dinto ampon matè'èn 99 orèng. Tapè abdhina ka'dinto terro atobhâdhâ." Dhâbuna kèyaè, karna ngèdingngaghi pon matè'èn 99, kèyaè nyaot, "Ta' bisa." Ca'èpon kèyaè non. "Ta' kèra tarèma tobhâdhâ bhâlâ." Nèka dhâbuna kèyaè, 99. Ma' bâdâ orèng nga' bâ'na jiyâ, tèghâ. Dâ' remma mon sè èpatè'èn dâpa' ka binèna, ana'na, tarètanna, bapa'na, tatangghâna. Bâji', ta' senneng kèyaèna. Akhèrra, karna pon bhâjingan para rabu, ghi' bhuru atobhât, ghi' ta' tobhât nèka. Ngèdhing kèyaèna ngoca'-ngoca'èn, peggel para rabu. Peggel jhât biyasa nyambi arè', èpakalowar arè', èpacaèk, Pa'. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kèyaèna èpamatè nèka para rabu, para hadirin. Dhâri sakèng peggella, terro atobhâdhâ, ta' èkatarèma ca'èpon. Akhèrra kèyaèna sè èpatè'è. Ampon, ghenna' 99 orèng plus sèttong kèyaè. Singkat cerita, nyessel nèka karna pon matè'èn kèyaè, engko' atobhâdhâ tapè ma' matè'èn kèyaè. Akhèrra entar polè ka kèyaè sè laèn, nyabis dâ' kèyaè sè laèn. Nyabis dâ' kèyaè sè laèn mator, "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam. Apa?" "Abdhina mator ka'dinto, abdhina terro atobhâdhâ." "Tobhât dhâri apa bâ'na?" "Abdhina ka'dinto bhâjing, ampon matè'èn orèng 99 plus sèttong kèyaè." Nah, nèka. Kèyaè sè ngèdingngaghi takerjhât para rabu, para hadirin. Ma' bâdâ kèyaèna sè èpatè'èn. Ma' bisa kèyaè. Dâ' remma carètana. Abdhina ka'dinto nalèkana ampon matè'èn 99 terro tobhâdhâ. Nyabis abdhina dâ' kèyaè ka'dinto. Nyabis abdhina pas èca'-koca'èn. Ca'èpon abdhina ta' bisa èkatarèma tobhâdhâ. Ampon sara ghâllu ca'èpon. Akhèrra karna abdhina peggel kèyaè, ghi' èpatè'èn sareng abdhina. Dhâddhi kèyaè sè ngabâlâ jhâ' mon orèng ka'dinto ta' ètarèma tobhât, èpatè'èn jhughân. Lha kèyaè sè ngèdingngaghi sè ècabisin terakhir nèka, kan bâk kalowar pello nèka, bâk posang nèka. Èjâwâbhâ bisa sara ghâllu. Èjâwâbhâ ta' bisa ètarèma tobhât, iyâ bunuh diri rèya engko' nyaman. Nèka ca'èpon kèyaè. Laki-laki tidak berbicara, tiba-tiba bunuh diri. Nèka ca'èpon kèyaè. Bunuh diri rèya. Akhèrra kèyaè ta' habis akal, bhunten. Dhâbuna kèyaè, "Bisa bâ'na tarèma tobhât?" "Bisa, insyaallah. Sarat sèttong, bâ'na kodhu atobhât, entar ka bhuju' dhisa." Atarakat neng è bhuju'. Nyo'on sapora dâ' Ghustè ampon neng è bhuju', atapa bâdâ è dhisa. Nèka ca'èpon non. Akhèr karna èdhâbuwâghin bisa sareng kèyaè, la Pa' Nasuha nèka ngalakonè napa sè èdhâbuwâghin kèyaè. Ajhâlân Pa' Nasuha nèka entar ka bhuju' sè ètoddhuwi kèyaè, ta' sampè' dâpa' dâ' ka bhuju', neng è tengnga parjhâlânan, Pa' Nasuha nèka èdhikanè sareng Ghustè Allah Ta'ala. Eddhit nèka Pa' Nasuha nèka, non. Matè. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta' sampè' dâpa'. Akhèrra karna ta' sampè' dâpa', carèta sè dâpa' dâ' ka abdhina nèka lengkappa dâri ghuru abdhina dhimèn neng è pondhuk. Ècarèta'aghin karna ta' dâpa' ka kennengngan tobât, la malaèkat panjâgâ sowarghâ naraka nèka adebat. Adebat rebbhu'ân Pa' Nasuha nèka maso' golongan napa? Èkoca' ahli sowarghâ ghi' ta' atobât, èkoca' ahli naraka tobâdhâ. Posang para rabu para. Dâteng Malaèkat Jibril, dhâddhi hakim antara malaèkat. Akhèrra Malaèkat Jibril memutuskan, congngo' Nasuha jiyâ. Nasuha jiyâ congngo' matèna bâdâ neng è dimma. Mon jhâra'an bânnya'an langkana sè dâpa' ka kennengngan tobât, berarti jiyâ tamaso' orèng sè tobât. Tapè mon jhâra'an sè ajhâlân dâri romana ka kennengngan tobât ta' dâpa' dâri saparona, berarti jiyâ tamaso' orèng sè bellum tobât. Ècongngo' èolatèn sareng malaèkat. Ècongngo' èolatèn mangkana pas è tengnga nèka, non. Pas neng è tengnga. Pas, pas. Dhâddhi, jhâ' mongko sakilometer, pas bâdâ neng è 500 meter. Pa'-dâpa' neng è 500 meter, sèdhâ, nèka sobung lebbina sakonè' kana, lebbung sobung sasentina. Wah, nèka bitonganna malaèkat para rabu. Asli nèka para rabu, para hadirin. Akhèrra Malaèkat Jibril posang, dâ' remma rèya. Mon bâdâ è nga-tengnga. Malaèkat Jibril para rabu akhèrra adhâbu, "Congngo', Nasuha jiyâ nalèkana sèdhâ, robbhuna olo ka bhuju' apa olo ka romana?" Ayo ladhin polè. Ècongngo' neng TKP, tempat kejadian perkara, Pa' Nasuha nalèkana sèdhâ, mangkana Pa' Nasuha ka'dinto robbhu bâdâ ka kennengngan sè nojjhu dâ' ka bhuju' kennengnganna tobât. Akhèrra malaèkat sè jâgâ sowarghâ mennang, ko' mon sè mennang. Nasuha robbhuna ka kennengngan sè tobât. Karna Pa' Nasuha ka'dinto robbhu ka kennengngan sè tobât, akhèrra Malaèkat Jibril memutuskan Pa' Nasuha ka'dinto termaso' orèng-orèng sè tobât, kadhi ponapa dhusana, manabi tobât kalabân taubatan nasuha, maka bhâkal èsapora sadhâjâ dhusa-dhusana. Manabi ampon èsapora sadhâjâ dhusa-dhusana, maka Pa' Nasuha ka'dinto termaso' penduduk sowarghâ. Akhèrra mennang malaèkat sè ajâgâ sowarghâ, Nasuha termaso' penduduk sowarghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, dhâri carèta ka'dinto para rabu, orèng sè cè' jhubâ'ân para rabu. Jhubâ' cè' jhubâ'ân. 99 èpatè'èn, sèttongnga kèyaè. Jhubâ' para rabu. Jhubâ', jhubâ' ghâllu. Tapè manabi atobât, èkasokanè sareng Ghustè Allah Ta'ala, èeccap maso' dâ' ka sowarghâna Allah Ta'ala, kadhi ponapa bhâi carana maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka Pa' Nasuha. Tapè bâdâ jhughân orèng sè lakon odi'na ibâdâ malolo, sampè' para' matèya ibâdâ terros, tapè ta' èkasokanè Allah Ta'ala, matè dâlem kaadâ'ân kafir. Bâdâ bân bânnya', para rabu, para hadirin. Mangkana bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ kodhu adu'a nyo'on dâ' Ghustè Allah Ta'ala. Samangkèn abâsna iman tor Islam tèra', ta' onèng paghi' bilâ pon para' matèya. Mangkana nyo'on dâ' Ghustè Allah Ta'ala, moghâ-moghâ iman tor Islam ka'dinto èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Kadhi ponapa, para rabu, para hadirin, carana ajâgâ dâ' ka iman tor Islam? Kadhi ponapa carana ajâgâ dâ' ka iman tor Islam? Bâdâ bitong dhibi' pon. Mon èsebbhut tako' mè' korang, tako' mè' lebbi. Sè partama, sè palèng kodhu ajâgâ iman tor Islam ka'dinto, sasowai dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Jaddidu imanakum." Para sahabat atanya, "Kaifa nujaddidu imanana, ya Rasulullah?" Nyar-nganyarè bâ'na kabbhi dâ' ka imanna, kadhi ponapa carana? Ca'èpon para sahabat. Jâwâbbhâ Ghustè Kanjeng Nabi, "Aksiru min qauli la ilaha illallah." Pabânnya' bâ'en maca kalimat la ilaha illallah. Nèka sè partama, para rabu. Dhâddhi, adzikir la ilaha illallah pon. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nèka pon. Biyasa'aghi, mon tahlilan jhâ' ghun neng-enneng malolo. Noro'aghi, para rabu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Karna tahlilan ka'dinto ta' ghun adu'aaghi dâ' ka sohibul hajah, tapè jhughân ghânjhârânna termasuk daripada golongan waladin sholihin yad'ulah. Termasuk golongan ana'-ana' sè akèrèm ghânjhârân dâ' ka orèng seppona abâ' dhibi'. Dhâddhi, ta' ghun pèra' du'aaghi sohibul hajah. Nalèkana ajunan maca tahlil, jhughân ghânjhârânna nyambhung dâpa' dâ' ka bângaseppona bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Mangkana noro'aghi, para rabu, para hadirin sakalian. Nèka sè partama. Ajâgâ, pabânnya' maos la ilaha illallah. Nèka ajâgâ iman sè partama. Sè nomer duwâ'. Sè nomer duwâ', sè terakhir nèka pon. Ponapa ka'dinto termasuk ajâgâ iman? Husnudzon billah. Bhâghus prasangka dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Husnudzon billah. Karna Allah Ta'ala ka'dinto è dâlem hadis qudsi, "Ana inda dzanni abdi bi." "Ana inda dzanni abdi bi." Ini kan, è dâlem hadis qudsi. Allah Ta'ala ka'dinto akan menyesuaikan napa sè dhâddhi prasangka hambana dâ' Ghustè Allah Ta'ala. Mon mapan nyangka dâ' Ghustè Allah, maka bhâkal èparèng mapan. Mon jhubâ' nyangka dâ' Ghustè Allah, bhâkal èparèng jhubâ'. Nèka Allah Ta'ala, para rabu, para hadirin. Kadhi ponapa carana ajunan bisa mapan prasangka dâ' Ghustè Allah Ta'ala? Dhâbuna para ulama, carana husnudzon dâ' Ghustè Allah Ta'ala nèka jalisil ulama. Ajunan manabi terros-terrosan husnudzon dâ' ka Allah, carana lako along-polong aghi-lèngghi sareng para ulama. Ma' bisa aghi-lèngghi sareng para ulama nèka ngèbâ dâ' ka husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna aslina, para rabu, aghi-lèngghi sareng para ulama nèka dhâsar husnudzon. Sèra manossa sè sobung dhusana, sobung, para rabu. Sè nangghung mik nèka, bo, bânnya' kèya, para rabu, para hadirin. Sadhâjâ bânnya' dhusa. Tapè ma' bisa abdhina ajunan senneng ghulong-ghuwân sareng para ulama, karna sè èabâs ka'dinto husnudzon. Orèng rèya lebbi bhâghus daripada sè engko', engko' lebbi hina daripada orèng jiyâ. Akhèrra abdhina ajunan husnudzon pas senneng ghulong-ghuwân. La, kabiyasa'an ka'dinto, para rabu, husnudzon dâ' ka orèng laèn sè bisa ngèbâ abdhina ajunan husnudzon dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kalabân husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah nalèkana matè, Allah Ta'ala ajâwâb kalabân kamatèyan sè husnul khatimah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, karna pon dâpa' dâ' ka husnul khatimah, nèka artèna pon sabhâghus-bhâghussa penutup. Nèka para rabu, para hadirin sakalian. Dhâddhi, para rabu, para hadirin sakalian, kèrana ka'dinto ghellâ' ponapa sè bisa abdhina sampayaghin, ngalengkapèn, abdhina menyimpulkan. Jhâ' yen manossa ka'dinto kodhu ajâgâ dâ' ka iman tor Islam sampè' ajal menjemput. Nalèkana ajal menjemput, abâ' ka'dinto kodhu negghu' dâ' ka iman tor Islam kalabân cara mabânnya' dâ' ka la ilaha illallah tor husnudzon dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para rabu, para hadirin sè samè molja. Kèrana ka'dinto para rabu, para hadirin sè bisa abdhina sampayaghin, pangapora, pangapora non. Bulâ Dhimèn nalèkana neng Mesir nèka, non. Dhâddhi, mon ngajhi nèka jhât abit aslina, non. Sajhâm, sajhâm satengnga nèka sakejjhâ'. Karna mon ngajhi nèka mon neng Mesir, non, bâdâ ghuru bulâ, Syekh Fauzi Konate, ngajhi Jurumiyah dâri kol 8 lagghu sampè' kol 11 malem. 8 lagghu, 11 malem. Mon kanto, tao sapa nyoba, non. Bâ, ajail kabbhi nèka. Dhâddhi, karna kanto dâri Pajung bânnè Mesir, bulâ ta' bâ-nyoba para rabu, para. Dhâddhi, menyesuaikan. Tapè mon abi ka'dissa' abit para rabu. Ghi' awal bânnya', dhi-budhina karè tello', pa'-empa', biyasa, pon. Tapè ka'dinto ampon biyasa. Jhât pajhâtta abit, mon abi ka'dissa'. Tapè jhât kennengnganna orèng nyarè èlmo. Mon ka'dinto kan dhâng-sabhârâng sè èkapèkkèr, Bang Mekar. Wah, ghellâ', kennal kabbhi berarti karyawan nèka, pon. Cè' akrab, ah, nèka para rabu, para hadirin sakalian. Pon, pon. Moghâ-moghâ ponapa sè èsampayaghi dhâddhi èlmo sè barokah manfaat. Amin, ya rabbal alamin. Tor jhughânan, ponapa sè dhâddhi hajhât bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, èparèng kabul sareng Ghustè Allah Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Tor jhughânan, para almarhumin sè èperingatè è malem samangkèn ka'dinto, amalla èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Tor jhughânan, dhusa-dhusana èsapora sareng Allah. Tor jhughânan, bhâdhân kaulâ ajunan sè ghi' bâdâ neng è dhunnya ka'dinto, moghâ-moghâ èjâgâ'â iman tor Islamma, matè dâlem keadaan iman tor Islam, matè dâlem keadaan husnul khatimah. Amin, ya rabbal alamin. Sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kèrana ka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora. Ihdinas siratal mustaqim. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.